Ha? Hugaw na, hugaw, Brad. Labi na, Brad. Labi. Labi, tarong maglaba, ha? Sabon ko. Kanay, sabon ni mo. Tutak-trak ni mo, may sabon. Ano to? Tagak? Ano to, gitagak ang trak, Brad? Naman. Wala man, Brad. Tagak, kini mo, Brad. Iluha, Brad. Try mo sabon, Brad, oh. Hindi mo na sabon, Brad. Sabon. Pero laba, Brad, ha? Tarong laba. Mana ko? Mana kadali man, ano maho pa ng kuan ungo. May maho pa ng kuan oh. Tai naman nina mo. Tawag ka. Kaman hay ni mo Brad ha, hay ni mo dala oh. Nagdiri Brad ling kuranan Brad, hay ni mo kuranan Brad ha. Hay niya diri ling kuranan Brad oh. Daling kuranan Brad oh, hay. Utot na, bad. Ha? Utot na. Huh? Utot na ba? Ay, Utot na ba? Kita may nangutot Brad. utot balok. Ah, ang manok nangutot Brad. Ina ko ng manok, nangutot ka manok. Utot ka balok. Ina ko na ina manok utot ka. Utot ka balok. Ang lagi. Wala, nasuko ng manok, tanaw ka. Ko ang balok ko. Hindi ko na siya kay baho ko no. Baho tai. Ina no. Di siya ay baho tai ninaon nimo. Brad, baho ko na tai nimo Brad. Oh, bude ka tai Brad. Sige so na hay na Brad, hay na da Brad do. Ilis mo. Hay na da Brad. Ala, taruga hay Brad. Di na mauga. Mau ka Brad ha, pagluwag Brad, ay barong Brad. Mau ka Brad. Dili Brad. Ayo lagi mau lagi ba? Mau ang bata. Ayaw. Mau ka diri. Unsa na Brad? Car. Sakay meme no? Sakay ka da car Brad. Sakay meme. Sakay si Mimi anang truck Brad. Di ka arang Brad, oy kay gamay kay Brad. Tumbak ka bad. Tumba ka Brad. Tumba kay gamay magkay na Brad. Di makakarang diha. Bubom kapit oh. Ha? Bubom kapit. Brum dakit ba? Ada suod na tawso dia Brad. Pila ka buk sakay na Brad? 89. Ha? 89. 89? Mura Brad. Brad, ha? 89 to phone. Ha? 89 to. Unsa Brad? 89 to? Ah, may non Brad? Sabak ka bay. Ha? Sabak ka. Amo sabak ko si mo Brad. Malata ka Brad, amo sabak ko si mo Brad. Di ka kadag squad Brad oy. Anak ko ah. Ha? Anak ko ah. Anak ko ba? Anak ko ah. Anak ko ah. Naa malas ang Patubil sa ka Brad, tubila na nimo Brad. Ha? Tubila nimo Brad. Uy uy. Sana. Sana Brad oy. Lahi na ba na imo ha? Ate toy. Ah, naplat man na imong truck Brad. Lisan nagligid Brad. Isang tilis. Lisan nagligid, tantangon ng ligid ilisan. Tang tane. Tantangon ba niya ilisan? Oy. Lahi. Lahi. Gahi di oy. Oy. Tang. Kit ne. Na tangtangi po na imo ana Brad, gahi mo na Brad. Sa una na Brad. Brad. Lahi tilis. Gahi gani. Di na lang Brad oy, bala na plat na Brad. Nadagan Brad, di na madagan. Di na madagan Brad. Kuha na Brad. Brad, asang ilong Brad, na plat Brad. Brad. Ilong po ato. Oh, naplat ang ilong po Brad. Pati ang ilong. Ha? Atay. Napatay ang ilong, ano namatay mong ilong Brad? Ay. Ha? Ay sibuk do ba Ay, naguba yun di oy. oh. Ayo ha Brad. Okay. Ayo ha. Ano? Aron madagan nagbalik Brad, ayo ha. Untuk be. Untuk. Okay. Ayat be. Pikas. Terus. Agang guys. Dagan na Brad, dagan na. Dagan na din na Brad no. Hindi nambad. Kabanan ng gahi oh. Napadigahi di ay. Kabalan do. Lugita. Ito kuhan na nimo Brad. Kot ilong. Kutkot ilong, anong kutkot ng ilong na kuan? May mananap. Taklap. Mananap ni sud Brad. Ilong ito di oh. Ah. Awa di. Yes. Ano na Brad? Sa sikaw ina mananap Brad oy. Hingga kayo gyud oy. Pinasay pantil Brad. Mira pag limpyo tiil Brad, dugo kay Brad. Dugo kay tiil Brad oy. Ano ditai dia Brad, ditai Brad oh. Dugo kay tiil Brad na. Og tiniil man gud Brad na. Nawa og kay tiil Brad. Brad. Good Brad, good. Good Brad. Tara good. Imo na maong good. Ano ba na? Good Brad. Apir. Wishy. Apir Brad. Wishy. Okay. Okay, lamok man na Brad. Tahu? Mamang lamok Brad. Matay lamok Brad. Patay. Napatay yun lamok Brad. Wa na gyud Brad. Awan na lata na Brad. Awan na pislat na jud Brad. Press ilong Brad, pislat ilong Brad. Brad. Waa oh. Okay na Brad oh. Ka labo. Labo sa labo kana Brad labo. Good Brad. Good. Apir. Anak niya. Zum na. Balik ah. Balik on magay Brad. Agay, balik Brad. Agay, na balik agay Brad. Na Brad. Ha? Bye-bye Brad. Bye-bye na, bye-bye guys.
Bye guys. Thank you for watching, guys. Welcome lang kayo guys. Unsa man lab? Dahil lagi ngayong labo. Hmm? Dawat labo. Una lagi sa madaganda, brad. Oh, lab. Itong dawat to. Oh, kisi lab, kiss. Kisi, kisi. Ay. Taro nga. Ang. Ay, ano kaunon man. Ayun na lab. Bad man na lab. Baka matog lab. Ay, tog. Di pa tog lab. Tog din. Ganang bulog na. Manok may mo katog ma. Oh, truck may mo. Laman no, brad. Ha? Ha? Laman no. Alo? Oh, bless. Sakit ay. Sakit na sakit. Ano, yan lang, brad. Sakta. Anta. Kanta ko no, kanta. Hmm? Kanta. Dahil ganyan to. Now are you sleeping? Are you sleeping? Brother child, brother child. Morning bells are ringing. Morning bells are ringing. Ding ding dong. Ding ding dong. Na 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 lat. Na na lat. Ah. Mar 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 mar. Mamanday. Mamanday. Mar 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 mar. Yes, Papa. Eating sugar, no, Papa. Telling lies, no, Papa. Open your mouth. Bibi tuyot. Bibi tuyot. Bibi tuyot man, sama. Bibi tuyot. Bi shark, charat, charat. Huh? Tata. Nalata? Nalata man yung tiil, Brad. Sabi yung tiil, Brad. Gawat, ilo na, Brad. Oy, balik no? Nabali. Nabali mo tiil, Brad. Na. Oy, balik din eh. Huh? Tuwad. Huh? Tuwad love. Tuwad lang, natuwad. Kisa may natuwad.